peaksin vist pöörduma teie poole, lugupeetud kuulajad ja vaatajad. Aga tegelikult me ei taha niimoodi pöörduda. Ma arvan, et mida siin ikka nii väga kuulata ja vaadata, või oleks mõtelda. Või oleks õppida mõtlema, õppida ise seisvalt mõtlema, analüüsima, sünteesima. Või oleks mõelda selle üle praegu, millest sõltub võimalus olla ise seisev. Saada aru ja näha nii seosid kui sõltuvusi, põhjuseid ja tagajärgi. See ongi algava tsükli peamine eesmärk minul ja ma loodan, et teil ka, mis võib olla veel palju parem kui vabadus. Ehk inimesed enamasti kardavad seda rohkem kui midagi muud. Aga võimalus saada vabaks, see tähendab iseseisvaks, mõtlemises, üldse igasuguses tunnetuses, see on suur väärtus. See on võib-olla isegi suurem väärtus kui ükskõik mis. Igasugused materiaalsed väärtused selle kõrval igatahes kahvatavad kindlasti. Nüüd aga kõik on kogenud arvatavasti seda, et õppimine on üsna raske. Igal juhul raske. Muidugi niisama käia ja keele otsaga puri jammas torkida ja jalga kõlgutada ja teha nägusid, et mina õpin. See on lihtne. Aga midagi selgeks saada, see ei ole lihtne. Siis tuleb süveneda. Siis tuleb leida küllalt palju aega selleks, et tõesti algusest lõpuni mingi mõte läbi käia. Aga siis peavad olema veel suur hulk teisi eeldusi. Ja ega meiegi ei saa praegu öelda, et kõik need eeldused, mis vajalikud, on meil olemas. Paljudel ei ole need eeldusi. Ja siis selgub, et alustada võib, aga ei suuda lõpuni minna. Aga vajaleks lõpuni jõuda. Millistel eeldustel siis me saaksime mingi probleemi endale selgeks? Mingi tarkuse omale pähe nii, et seda saab kasutada. See muutub väärtuseks. Mitte ainult uute mõtete mõtlemisel, vaid ka mingites praktilistes tegudes. Need, kes on seotud lausa õppe ja või siis uurimisega või uute teadmiste, oskuste genereerimisega, need on selle üle arvatavasti mõelnud väga palju. Aga meie kursus, see tsükkel, mis täna algab, ei ole mõeldud spetsialistidele, mingite kõrge kvalifikatsiooniga asjatundjatele selles valdkonnas. See on mõeldud endale inimestele, kes tahaksid endale alustuse selgeks saada, kes fundamenti rajavad, kes alustavad ise seisva mõtlemise õppimist, sest kahjuks suur osa senisest eluteest kulges nii, et teadmisi on kogunud üsna palju, oskusi vähe ja arusaamist napilt. Kahjuks on praegu niisugune asja üsna tüüpiline. Ja võt nende jaoks ongi see kursus mõeldud. Eeskätt nüüd sihitisega lausa siiski nendele, kes tegelevad tervise problemaatikaga. Sest just tervise edendamise vahenditest on leitud ka võimalus selle kursuse korraldamiseks. Nüüd aga esimese niisuguse tähtsa probleemi juurde. Millistel eeldustel inimene üleüldse hakkab õppima? Esimeseks eelduseks on see, et vaja olla küllalt tark. Vaja on olla asjatundja. Tahtmine on siin üks asi, aga ka nõudmine on teine. No kui ükskõik missugune lahendus rahuldab, milleks peaks olema asjatundja? Kui vastutab keegi teine, miks siis peaks olema asjatundja? Las nad teevad siis. Teeme, kuidas juhtub. Teeme nii, nagu välja tuleb. No siis.
pärast vaadake ise, mis välja tuli. Igatahes, no kui inimene ei ole subjekt, aktiivne alge, kes peaks orienteeruma, otsustama, teostama oma otsuseid, seostama neid teiste inimestega, korrigeerima kui vaja ja vastutama lõpuks selle eest, mis välja tuleb, aga vastutama ka selle eest, mis jäi tegemata või mis nässu oleks. No, kui, sel juhul peab, kui see kõik on, siis peab olema asjatundja. Aga kui ei, keegi teine ütleb, et tehku seda, tehku siis, tehku nii, tehku naa, no siis ei pea olema asjatundja. Vaat ja siis ei hakka õppima ka inimene. Selgub, et on niisugune seos. Muidugi, on küllalt ka neid inimesi, kes käsitavad õppimist eesmärgini endas. Lihtsalt, tahaksid õppida selleks, et olla küllalt tark. Aga targemaks saamise teid on palju. Üks tee on õppimine, aga mitte vähem tähtis, vaid veelgi tähtsam, kui õppimine on näiteks uurimine, loomine. Midagi niisuguse loomine, mida ei kunagi olnud, mis on täiesti uus, mis on fantastiline, imetusväärne. Ja loomise kaudu inimene saab targemaks, nii nagu ka mängimise kaudu ja töötamise kaudu. Ja saab targemaks saamise teid on palju. Üks tee on õppimine, aga õppimise eelduseks on tekstid. Kui tekste ei ole, õppida ei saa. Kas need tekstid on kirjalikud või suulised, see on nüüd ise küsimus. Võibolla nii, võibolla naa. Aga kui teksti ei ole, siis ei saagi õppida. Järelikult on niisuguste tekstide loomine, mis on päris kindlasti usaldatavad, mis on targad tekstid. Ehkki nii ei ole päris hea öelda, sest tark on autor, mitte tekst. Aga sellised tekstid, mis on väljaspool kahtlust täpselt, milles on kontrollitud info, mida võib õppija usaldada. See on tähtis. Järelikult peavad olema uuringud, peab olema teooria, mille varal sõnad omandavad täpse tähenduse ja sõnade vahelised seosed on märgatavad. Ja mis see teooria siis on? Teooria on mõtte mudel millegi kohta. Aga kui meil teooriaid ei ole, siis meil ei ole sõnu. Kui ei ole sõnu ja sõnade vahelise seosed, siis ei ole keelt. Ja kui ei ole keelt, siis teed mitte läbi. Siis ei saa aru, ei sellest, mida teised räägivad, ja siis ei saa ka oma mõtteid väljendada nii, et teised sinust aru saaksid. Järelikult õppida ei saa. Mõtmeagi saa. Noh, siis, mis siis üle jääb? Siis jääb üle teha nägusid, et meie ka tegutseme. No ja siis on ühesõnaga olukord keha võitu. Selliseid olukordi, kus inimesed on sunnitud intuitsiooni varal hakkama saama, on küllalt palju ja mis siis teha. Ega siis need inimesed ka alati selles süüdi ei ole, sest no, elu on kujunenud niimoodi. Aga siin saab öelda ainult ühte. Selle asemel, et no, seda varjata ja ise endale valetada, et oh, pole viga, käib küll. Ei käi. Selle asemel oleks vaja ennast käsile võtta, justi asjad selgeks õppida ja häbeneda pole mitte midagi. Lihtsalt on vaja tahtejõud kokku võtta ja kõigepealt selgitada, mida oleks tarvis teada selleks, et olla asjatundja. Teiseks, mida oleks vaja osata, kuidas teadmisi kasutada kõigis nendes tegevusteks, mida oleks vaja. Ja kolmandaks, miks see nii? Miks? See tähendab, kus on seosed ja sõltuvused. Seal hulgas põhjuslikud seosed või kausaalsed seosed. Ja kui inimene teab, oskab ja saab aru, ma olen teinud üliõpistega sageli ka nalja niimoodi, et paneme nüüd kolm sõrme kavalal viisil, eks ole, et need näitab, see üks näitab siin, mis pikali on, näitab teadmisi ja mis püsti on, näitab oskusi ja pöial näitab arusaamist. Vajalik on see koht. Tegelda saame nende kõige kolmega. Neid kahte sa
saab isegi nõuda. No saab nõuda inimese käest, et sa pead teadma. Ja saab nõuda ka, et oskaks. Sa pead oskama. No harjuta nii kaua, kui ükskord hakkad oskama. Ei saa nõuda arusaamist. Kui aru ei saa, siis ei saa. Arusaamisvõime kujuneb. Tekib nagu ime. Tekib siis, kui on eeldusi ja kujuneb ahaa elamus. Ahaa, inimene saab pihta. Tunneb ära, seostub, tekib tervik, millel on tähendus ja see tähendus on mitmes kontekstis korraga. Õppimise üsna tähtis on ka see, et peas on juba inimesel mingi kärg või mingid riiulid, kuhu ta paigutab selline. Kuhu paigutub see teadmine ja mitte ainult teadmine, vaid teadmine, oskus ja arusaam koos. Sest väärtuseks ongi nende ühtsus, mitte nad ükshaaval. Siin on üks mõte. See on nüüd, need on nüüd niisugused detailid, mille juurde on võimalik juhatada ka alles siis, kui abe on üsna all juba ja kui see, ega no ja muidugi võib kõige selle juurde tulla ka ise endas, ise kogemuste varal oma vitste varal, aga see võtab väga palju aega ja siis kui aeg hakkab otsa saama, siis hakkavad paljud asjad selgeks saama. Ja siis on hilja. Vaja oleks õpetajaid, kes on selle läbi mõelnud, kes on selle läbi kogenud ja kelle teadmiste abil oleks võimalik ületada kiiremini see kadalip, kui nii võib öelda ehkki, võib nimetada ka mingi teise analoogiga, see džungel, mida paljud eluks kutsuvad, või elu, mida paljud džungliks kutsuvad. Sest see on küllalt keeruline, kaardita, täis igasuguseid ohte ja raskusi, aga haridus on ettenägemisvõime. Kui inimene on küllalt haritud, siis ei ole sellest häda midagi, siis võib läbida selle džungli või ükskõik mis asja. Siis saab hakkama. Aga nüüd ongi küsimus sellest, kuidas omandada ettenägemisvõime. Mitte keegi ei saa seda anda. Keegi ei saa kedagi muuta haritud inimeseks. Haridust ei saa anda. Haridust ei saa keegi ka võtta. Veel enam haridust ei saa osta, müüa või vahetada. Või see võimalik ei ole. Võimalik on kujuneda haritud inimeseks. Kui on küllalt raske, kui on, nagu ma juba ütlesin, küllalt palju väärt tekste, kui on õpetajad, kes aitavad neid tekste käsitleda otstarbekas järjekorras, seostes, niimoodi, et tekiks süsteem, et tekiks põhjuse ja tagajärje tabamise võime.